Meslekler medeniyetle çeşitlendi, karmaşıklaştı. Medeniyetin bir başka görünür hali ise şehirler. İnsanlar kalabalıklaştıkça şehirler büyüdü, yüksek binalar yapıldı. Peki bu yüksek binalarda yaşamayı mümkün kılan araç nedir diye sorsak, elbette yanıt belli. Asansörler. Kendinden frenli güvenli asansör 1845 yılında icat edildi. Bu tarihten sonra yüksek binalar yaygınlaştı. Bugün 800 metreye çıkan yapılar var ve asansörler sayesinde içinde insanlar yaşayabiliyor. Gelin asansörlerin bakım ve onarımına yönelik eğitim ve sınav hizmeti veren METES'in yöneticisi Şeref Demir'i dinleyelim ve Türkiye'de asansör bakım ve onarım hizmetlerinin önemini ve mesleki yeterliliklerine ilişkin yeni sistemi öğrenelim. 2006 yılında çıkartılan 5544 sayılı bir yasa var. Bu yasa ile Mesleki Yeterlilik Kurumu kuruldu. Türkiye'de ulusal yeterlilik sisteminin kurulup geliştirilmesi de bu kuruma verildi. 5544 sayılı yasanın uygulamasına ve pilot uygulamalar 2010-2011 yıllarında başladı. Pilot uygulamalarla Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin birlikte karşıladığı hibe projelerle ulusal meslek standartları hazırlandı, ulusal yeterlilikler hazırlandı. Yine ulusal yeterliliklerin test edilebileceği, değerlendirilebileceği mesleki test merkezleri kuruldu. Biz de 2012 yılında yürüttüğümüz bu proje kapsamında merkezimizi kurduk. Daha sonra TÜRKAK tarafından akredite edildik. Mesleki Yeterlilik Kurumu tarafında da yetkilendirildik. Şu anda asansör bakım onarımcısı, asansör montajcısı 3. 4. seviyeler, makine bakımcı 3, 4, 5, makine montajcısı 3. 4. seviye, hidrolik pneumatikçi 4. ve 5. seviyelerde belgelendirme hizmetlerini yürütüyoruz. Ve 6645 sayılı yasa mesleki yeterlilik belgeleriyle ilgili bazı uygulamalarda esaslar getirdi. Buna göre tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alıp Çalışma ve Sosyal Güvenliği Bakanlığı'nın tebliğinde belirtilen mesleklerde 12 aylık bir süre veriliyor. Bu 12 aylık sürenin sonunda da kişilerin mutlaka yeterlilik belgesine, diploma olabilir, ustalık belgesi olabilir, mesleki yeterlilik belgesi olabilir. Mutlaka bunlardan birine sahip olması gerekiyor. Mesleki yeterliliğin ölçülmesi, uzmanlık eğitimlerinin verilmesi önemli. Elbette çok sayıda kişi ve firma, asansörler dahil imalat sanayinde çalışmak istiyor. Asansörler, insanların yoğun kullandığı için kaliteli üretimi yanında bakım ve onarımlarının düzenli yapılması nedeniyle de önem taşıyor. Asansörle ilgili henüz tebliğde bir yer alma durumu olmadı ancak mesleğin öneminden dolayı en kısa zamanda bunun tebliğde yer alacağını düşünüyoruz. Derhal uygulamaya geçeceğini düşünüyoruz. Biz buna göre hem Ankara'da hem Ankara dışında sınav yapmak üzere gerekli organizasyonumuzu sağladık. Test ünitemizi oluşturduk. Bu meslekte, bu yeterliliklerde sınava giren adaylarımızı bekliyoruz. Bizim test ünitemiz hem montaj için hem de bakım onarımcı için kurulmuş bir ünitedir. Gerçek ortamda en az 15 gün süren bir asansör montajcılığı burada aldığımız özel tedbirlerle, özel dizaynla 2 güne indirildi. Ulusal yeterliliklerde yazılı tüm bilgi ve beceriler bu 2 gün içerisinde test edilecek duruma getirildi. Bu Avrupa Birliği'nin üye ülkelere 8 seviyeli bir yeterlilik sistemi tavsiyesiyle ortaya çıktı. Bazı ülkeler bu 8 seviyeyi 5'e, bazıları 4'e, bazıları 3'e, bazıları 8 şeklinde aldılar ve kendi ülkelerine bunu uyguluyorlar. Türkiye Cumhuriyeti de önerilen bu 8 seviyeli sistemi olduğu gibi kabul etti ve birçok ülkeden çok daha iyi bir şekilde bu çalışmaları yürütüyor. Ulusal yeterlilik sisteminin bir ülkede kurulmasının başta en büyük faydası gençliğimize. Gençliğimiz mezun olduktan sonra daha kolay istihdam edilebilecek. Mesleki teknik okullarımızdaki mesleki eğitimler özellikle sanayinin istediği
nitelikte, hangi meslekte hangi bilgi becerilere ihtiyaç var, bu esas alınarak okullarımızda, meslek teknik eğitim okullarımızda konu edilecek, işlenecek, mezun olan öğrencilerimiz de sanayinin istedikleri doğrultusunda yetiştiklerinden çok rahat istihdam edilecek. Birinci mesele bu, istihdamda kolaylığın sağlanması, isabetin sağlanması. Diğeri tabii bu işi bilen, gerçekten bilen ve yapabilen kişilerin mesleklerde çalışmaları, ben ne iş olsa yaparım düşüncesiyle yarım yamalak iş yapan kişilerden uzaklaşılacak, doğru dürüst bu işi gerçekten yapabilen insanların elinde bu işler kotarılarak daha kaliteli, daha hızlı, daha rekabete açık üretimler, ürünler yapılacaktır. Bu da memleketimizin kalkınmasına büyük oranda katkı sağlayacak. Asansörle ilgili konudan bahsedeyim size, tüketiciye yansımasını. Hiç olmazsa bilen bir kişinin gerçekten yeterli, mesleğinde gerekli olan bilgi ve beceriye sahip bir kişinin yaptığı bakım onarımdan geçmiş bir asansöre binecek, güvenle binecek, uzun ömürlü olacak, can güvenliği sağlanmış olacak.